ragazzi qua stiamo vedendo il grandissimo eventi concerti mamma mia dai dai attenzione incredibile intervento che faccio una cosa ricca cosa eccolo eccolo lo vedrai dopo ok io sto a vedere il coso regalo eccolo oddio è vero pure che la palla sta sta venire addosso a me rega la palla guarda si rega ti senti un botto da qui eccolo si rega mamma mia questo balla con intensità no ragazzi sono casca... non c'è credo ragazzi i brividi io pure io ho i brividi io li sto dietro che c'è tu questo? guardate ma che stai là ragazzi? oddio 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 chi rubò che ballano? dove siete? non può essere comunque raga... raga se c' entra qualcosa con il cubo è tutto viola pure era come solo il cubo è reale ma lo voglio eh si, ma se no perché spot trend è una storia e il cubo centra fin dalla situazione no raga i brividi Vedete questo! Vedete questo! Siiiii! Va ecco decimo! Oh oh basta! Ragazzi come in чтоб... Buona di me, questa è in piedi... Oddio! Dove stai rega non vedo? Ah ecco Re ma sto più stavo Hai morito Ciao ciao Che figo Vabbè fantastico Il cazzo ci sta sento Regasso nel piede Regasso nel piede Che figo Regasso nel piede Regasso nel piede E' un cio Oddio rega Ma che è? E' un po' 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 Noi d'amma Uiti Oh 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 Ma oddio che raiano al giracomoccio Mariana mi sta al giracomoccio E' un po' di questo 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 E' uno spettacolo guardate a sinistra a sinistra no non vedo niente aspetta dietro è un rivio comunque raga sto anche a fare live su tutti io sto a fare anche il video su youtube io sto a fare proprio la live su youtube vabbè fai bene dai io metto la live tanto già l'avevo portata bene vabbè si ecco questa può esplode raga questa può esplode oh cazzo ma raga ci sto dietro io no guarda che spettacolo bello raga ha fatto benissimo grazie ma raga ma noi ne fanno meglio questi eventi non facciamo mai gli eventi è finito raga ma se sta rompe bellissimo raga bellissimo raga la palla la vendita no no l'altro no l'altro no no l'altro no sta giù bellissimo raga bello bello raga ho sessanta e due dietro qui si gira raga bellissimo raga